Hola chicos, bienvenidos a un vídeo más de Paquivo. En este vídeo os enseñaremos la mopa y aspirador de Xiaomi. Vamos a destaparlo y a ver el unboxing. Vale, vamos a abrir chicos y vemos. He quitado ya todos los plastiquitos para no marear. Vale, tenemos la parte de abajo que lleva los dos cargadores, ¿vale? Las ruedas igual, el rodillo igual, con las pestañitas para quitarlo. Y vemos que tiene un cepillo de más que el Vacuum 1S, ¿vale? Nos falta también en la parte de arriba, echamos de menos también el láser, el sensor láser, pero bueno, como es un poco más económico, también pues lo tenemos en cuenta, ¿vale? Si le pegamos la vuelta y abrimos el dispensador, tenemos el depósito igual que el otro. La única diferencia es que en este depósito, pues tenemos, cuando apretemos esta pestaña, que podemos quitar el depósito de suciedad y de polvo y el depósito de agua. Vale, el depósito de agua, como veis, tiene aquí para llenarlo, ¿vale? Abrimos lo que es la pestañita y por ahí llenamos el depósito de agua. Y para insertarlo es lo mismo que el otro. Se pone y un poquito de presión y ya está. Vale, dejemos el aspirador a un lado. Vale, y nos vamos a ver cargador. Cargador ya no lleva las dos barras, lleva la carga por imanes ahí, ¿vale? Tenemos la zona de la mopa que lleva las dos pestañitas con los muelles y las pestañas que cuando aprietas el muelle se retraen para poder quitarlo, ¿vale? La mopa, una vez está puesta en el sitio, que ahora lo pondremos, lleva un velcro en el cual la podemos quitar y la deslizamos a un lado, ¿lo veis? La deslizamos a un lado para poder quitarla y lavarla, ¿vale? Vamos a ponerla ahora bien en el sitio. Y para poder poner la mopa, ¿vale? Simplemente vamos a la parte de abajo y encararla y hacer una ligera presión, ¿vale? Y hace el clic y está bien enganchado, ¿vale? Esto lo tenemos ahí y por aquí viene un cepillo para la limpieza del rodillo y tal, con un gancho, con una cuchilla para cortar algún hilo o alguna cosita que se enganche. Y el cargador. Ahora vamos a ponerlo en marcha y vamos a vincularlo con la aplicación. Vale, ya lo tenemos enchufado, ¿vale? Lo he puesto con un prolongador para que se vea ahí, luego ya la pondré en el sitio. Y ahora mantenemos pulsado el botón de encender. Vale, una vez tienes el botón de pulsado, el de encendido se enciende y con la casita buscará la base de carga. Una vez esté en la base de carga, ya lo emparejaremos con la aplicación. Vale chicos, aquí tenemos el aspirador ya puesto y vamos a probar a ponerlo en marcha con Alexa con voz. Enciende el aspirador. Vale. Y así de esta manera se pone en marcha. Y algo que he descubierto que se puede hacer es parar el aspirador y cuando se para se va a la base de carga. Para el aspirador. Vale. ¿Veis? Y en el momento le digo que se pare, no se detiene y se queda frenado en el sitio, sino que va directo a buscar la base de carga. Para que el recorrido que había hecho es un poco largo, pero bueno, va hacia allí. Es una mejora del aspirador este que no tenía el Vacuum 1S, que teníamos la pega de que lo podíamos encender con la voz, pero no podíamos pararlo, bueno, pararlo sí, pero no llevarlo a la base de carga, sino que lo parabas y lo dejabas detenido en el sitio. Si tú le decías que
te apagara el aspirador, se quedaba seco, frenaba en el sitio. En este caso, lo detiene la limpieza y se va a su punto de carga, que yo aquí creo que es una ventaja. Y nada, chicos, una pequeña demostración y hasta el siguiente vídeo.